Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv thaij lub chaw looj mem ntawm no rau peb saib na. Pem no yog lub roob txhawb tom qab na. Pem no ua lub roob kub kheeb kheeb loj loj nyob pem no na. Lub roob pem no nws sab tim no na, sab tim no yog sab xis na. Nws kuj laug ib ceg sab tod puas los rau sab tim no lawm na. Puas los rau sab xis tim no puas li no rau puag nram no na. Kuv thaij mus rau sab laug na. Sab laug kuj puas ib ceg los mus rau sab tim no thiab na. Kuj puas ib ceg los rau sab tim no lawm thiab. Puas los mus rau tim no ne, tim cov ntoo tim no ne. Tim no nws yeej sub ua ib lub pos nyob tim no na. Ncaj ncaj no tim no nws ua lub pob tsuas loj thiab siab heev nyob tim no na, lub pob tsuas zuag zuag loj loj nyob tim no na. Thaij rov qab mus rau pem lub roob txhawb tom qab na. Pem no na, lub roob txhawb tom qab na, nws laug pem los mus saj ib theem rau qhov no na. Los mus saj ib theem rau qhov no, ces mam rov qab los mus sawv tau lub pos kheeb kheeb ntawm qhov kuv sawv ntawm no na. Los mus sawv tau lub pos kheeb kheeb rau ntawm qhov kuv sawv ntawm no na. Los mus sawv lub pos kheeb kheeb rau qhov no. Tab sis qhov no lawv muab cog ncej fais rau lawm na. Lub chaw nws yuav poob rau nram hav zog sab nrad lawm na. Kuv mus txog nram hav kuv mam muab thaij rau peb saib dua na. Lub pos roob los txog ntawm qhov kuv sawv ntawm no na, ces nws nthuav kiag li no na. Nthuav kiag ib ce mus rau tom no, rau puag nram no na. Qhov no ces ua kiag lub vos hav rau qhov no na. Ntawm qhov no nws su su na. Nthuav kiag ib ce mus rau sab tom no thiab na. Nthuav kiag ib ce tom no puas rau puag nram no na, puas rau ncaj ncaj nram no na. Ub, lub chaw ntawm no saib los mus zoo na, lub chaw ntawm no. Cov chaw li no, yog lub chaw zoo na. Cov chaw zoo li no muaj tsawg tsawg kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub chaw nws yuav poob kiag rau thaj tsam ntawm qhov no na. Kuv coj nej mus rau ntawm qhov chaw kiag na. Raws li kuv saib na, thaj chaw nws yuav poob kiag rau qhov no na. Lub chaw nws poob kiag qhov no lawm na. Poob kiag qhov no lawm, ces yuav tuav ncaj ncaj mus li no na. Tuav ncaj ncaj mus li no rau tim no na. Sab laug tim no na, nws laug tim no los mus ua lub rooj rau tim no na. Tim cov ntoo tim no yog cov ntoo yas pha las na. Los mus ua lub rooj tim no, mam mus rau lub rooj thib ob na. Mus rau lub rooj thib ob yog lub tim ntej qhov uas daim teb daj daj na, qhov av dawb dawb tim na, lub rooj lub thib ob yog lub ntawd na. Mam li tuam kiag. Ib tsoom phooj ywg na, saib nej nyiam rau lub twg los tau na, lub ntawm no los yeej tau na, ho tuam rau lub tom no los yeej tau ib yam na. Ob lub chaw tuam no tuam rau sab twg los yeej zoo na. Tuam rau lub tom no los yeej tau na, tuam rau lub ntawm no los yeej tau na. Ub, lub chaw no zoo heev na, tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv raws li kuv saib na. Tiaj tus heev na, tiaj no tiaj tus heev, muaj liaj ntau heev na. Ub, sab xis na, sab xis tim no muaj ob peb txheej kiag, ub, tim no muaj ib lub pos roob zoo nkauj kawg na, sab xis na. Muaj lub pos roob zoo nkauj kawg na. los mus rau sab tom no na. Dav tiag tiag lawm lub chaw no mas, ntawm xub ntiag mus mas sab xis sab laug los yeej tuaj dav kawg kiag na. Tej no ces yog ua liaj xwb na. Kuv thaij los mus rau sab laug tom no na. Ob lub chaw tuam mus, ob lub chaw tuam mus ces yog nyob ob lub tim no na. Tuam rau lub twg los yeej tau na. Ub, zoo kawg nkaus na. Los mus rau sab laug tom no na. Sab laug tom no na. Tom no sawv tau lub pov tom no thiab na, lub pov loj siab tom no na. Ntawm no los kuj yog ib lub pov thiab na, ncaj ncaj qhov no mus yog ib lub pov loj kawg nyob qhov no thiab na. Los mus rau tim no na. Tim no yog ib lub laj roob loj thiab siab kawg nkaus nyob rau tim no na. Los mus rau tom no na, tom no yog sab laug na, tom no muaj ob peb lub roob tsuas loj thiab siab kawg nkaus nyob tom no na. Kuv nyob qis zog lawm nws tsis pom zoo na. Nyob qhov siab zog pem mas pom cov roob tsuas tod zoo heev na. Tab sis kuv nyob ntawm qhov no qis zog lawm tsis pom lawm na. Ub, lub chaw ntawm no, nej tuaj nrog kuv saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv kuj yog ib tug tsis tau txawj na, tsis tau txawj thiab tab sis raws li kuv saib mas ntawm no nws ntuav kiag ua vos hav li no lawm na. Ua vos hav kiag li no lawm ces nram xub ntiag nram no ces yog liaj xwb na. Ua liaj xwb. Ces lub chaw nws yuav poob rau thaj tsam ntawm no kiag lawm na ib tsoom phooj ywg na. Kuv saib lub chaw ces yeej yog tso rau qhov no mus lawm na. Ub, lub chaw ntawm no mas ntshe nyuaj heev na, cov chaw zoo no no. Tsis yog cov txawj mas nrhiav tsis tau lub chaw ntawm no na. Tsoom phooj ywg na, kuv muab thaij ib lwm los rov qab los mus rau pem lub roob txhawb na. Lub roob txhawb no nws muaj qhov txhawb ob theem nkaus na. Txhawb ob theem nkaus, lub chaw no mas txhawb tau zoo tiag tiag na. Sab xis tim no los yeej puav tau zoo kawg nkaus na, puav kiag ua ib lub laj roob kheej kheej loj loj puag los mus rau tim no na. Ncaj ncaj qhov no tid na, los mus sawv kiag ib lub pov roob kheej kheej loj loj nyob tim no thiab na. Lub chaw ntawm no zoo na, ntawm no kiag na yeej muaj liaj ntau heev nyob rau saum ntawm no kiag na, sab xis na. Lub chaw ntawm no tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom xib hwb sawv daws na, nej tuaj pom na, yog nej pom no nej ho nrog saib thiab saib puas zoo na. Raws li kuv saib mas zoo lawm thiab. Ces kuv mus theem pem toj rau kuv tsom mus rau sab laug uas cov roob pob tsuas tom rau peb saib ib lwm na. Kuv yuav thaij ib lwm pem lub roob txhawb los mus, ib lwm los mus na, ib lwm thoob plaws los mus na. Kuv thaij mus rau sab laug ua ntej na. Tom no na, sawv tau cov nyuam roob zeb roob tsuas loj twb siab kawg nkaus nyob tom no na. Sab tom no yog nyob rau sab laug sab zaj ntsuab. Saib los mus, lub chaw ntawm no yog ib lub chaw uas zoo heev na. Lub chaw zoo li no na kuv nrhiav pom tsawg kawg kiag na, cov chaw zoo li no na. Muab Muab thaij li no rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg na, cov uas nyiam kawm los yog nyiam xyaum, leej twg ho nyiam los tuaj nrog kuv saib thiab saib puas zoo na. Peb sawv daws sib cog kawm sib cog xyaum na. Leej twg nyiam los tuaj peb saib lwm zaug na, leej twg yuav nrhiav rau tej laus los yus thiaj pom qab nrhiav na, hais tias yuav nrhiav lub zoo li cas thiaj li yog lub zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Muab thaij li no rau peb saib xwb, lwm zaug peb mam sib ntsib dua na.